Park ar Boudiged gant Kristian ar Braz. Ha bet oc'h bet c'hoazh betek an Uhelgoad? Lod ac'hanoc'h sur a-walc'h, hag ar re all n'o deus ket bet ar chañs-se o deus bet klevet anv 'm eus aon eus al lec'h strobinellus-se e bro ar Mene, eus ar c'hoad, ar c'hleger, al lenn. Fin ar bloavezh-skol e oamp aet di gant hor c'hlasad. Brav-eston e oa an amzer. Gant Loeiza, hor skolaerez, e oamp bet heñchet un tamm dija. Honnezh zo sot gant mojennoù kozh Breizh ha kontet he doa deomp istorioù ar vro, penaos e oa bet krouet ar c'hleger ken iskis-se. Hervez tud zo e oa aet ar ramz Begeor e fulor, den e oa re perak, ha stlapet en doa mein bras war an Uhelgoad. Lod all avat a lavar e oa bet emgann spontus etre tud Berrien ha re Plouie. Hag an eil tu da deurel reier bras divent war egile. Padal, daoust ma oa kalz brasoc'h ha kalz kreñvoc'h an dud gwechall-gozh, ne oant ket bet evit tapout tu an enebourien. Setu ma oa kouezhet ar vein hanter-hent, bern war vern, ha toullet e-giz-se traoñienn ar stêr Faou. Kontet he doa Loeiza deomp ivez eus ar boudoù iskis a c'heller kejañ ganto er c'hoajoù, kornandoned, boudiged, lutuned hag all. Ha setu ur bandennad degouezhet dirak antre ar c'hoad, ha dirazomp un den bihan, kozh-Noe, unan buhezek-tre avat, malisius e sell. Bugale, setu Jamai a zo vont da gas ac'hanomp dre ar c'hoad ha da gontañ traoù burzhudus deomp. Selaouit mat anezhañ. Hag arabat kaout aon da c'houlenn digantañ ma ne gomprenit ket tout. Ha taolit evezh pelec'h e lakit ho treid, rak gwall blén n'eo ket an dachenn er c'hoad. Ha dav en hent, ha me 'lâr deoc'h, daoust d'an den bezañ kozh e rede hag e rede skañv, ha darn ac'hanomp o doa poan heuliañ anezhañ. Ha ni da dremen dindan kerreg brasoc'h evit va zi, da bignat ha da ziskenn er c'hoad diouzh richan ar stêr vel-divel dindan reier ar c'hleger. Ha setu-ni neuze o tremen dre lec'hioù brudet koad an Uhelgoad, Toull an Diaoul, menaj ar Werc'hez, gwenojenn an Amorousted, an Toull-Don. Betek Kamp Artus ne oamp ket aet avat, un dro re hir ha re skuizhus e vije bet. Ha marvailh ha kontadenn gant an ostiz dirak kement lec'h ma chomemp a-sav dirazañ. Istorioù gwech skrijus, gwech fentus, gant an diaoul hag e gomper an Ankoù. Gant tud vunut ar Mene o stourm outo hag ouzh ar re binvidik a wask anezho. Ha Jañ-Mai da lammat eus an eil roc'h d'eben, da jestraouiñ ha da zrevezañ mouezh an diaoul pe hini gwreg Quintus er Pikermaen, kaer eston. Kement a virvilh a oa gantañ ma oamp holl bannet ha sachet gant arz ar c'honter, ha poan ebet ganeomp heuliañ ster e istorioù daoust ma ne gomprenemp ket an holl c'herioù. Skuizh-divi e oamp war hent an distro avat. Ha setu-ni bremañ erru e-kichen ar c'harr-boutin e bord al lenn a lufre dindan heol miz Even. Aze e welit dirazoc'h, eme Jañ-Mai, al lenn ken kaer-se. Met c'hwi 'oar, al lenn-se n'eo ket bet aze atav. Hag a-raok kimiadiñ, amzer 'm eus c'hoazh da gontañ deoc'h istor lenn an Uhelgoad ha penaos e oa bet ganet.